TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyelilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende ethĩwa itwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ Faith Mackenzie wa Mũtunga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na ma MCA ma Kitui kũtongoesya ĩseso ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ ĩũlũ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Amemba ma mbunge ya kaunti kũkũlya mbunge syelĩ ivĩtũkĩthye kĩnandũ kya wodi. Sinema ya mana kũkũsĩĩwa Tala ĩtina wa Esilaeli ma ũng'ei kũmbĩlĩlwa nĩ kĩeta kya nzũkĩ. Na Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana kũneena walany'o wa kũmũaa Wafula Chebukati. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Amemba ma mbunge ya Kitui nĩ matongoisye ĩseso ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ kũkonĩa mĩlati kĩvathũkany'o ĩla ĩvanĩtwe kũtwaĩw'a nĩ ũkava wa silikalĩ mwakanĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ĩsu mwakanĩ wa 2023, 2024. Ĩseso yĩĩ yĩendeeie nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, vaĩla yĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kaunti ĩsu. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmatongoesye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mĩlati kĩvathũkany'o ĩla ĩvanĩwe kũtwaĩw'a nĩ ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui wa mwaka wa 2023 mũvaka mwaka wa 2024. Ĩseso ĩla yatwaĩwa nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose va mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma ilovia na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kĩthumula kwa Mũtonga ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Paul Maluki, vala ene nthĩ kuma Kitui Rural, Kitui kya katĩ na Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua mevikĩte ũmbanonĩ ũũ. Twĩ na public participation ĩla ĩ na sub-counties itatũ, Kitui West, Kitui Central na Kitui Rural. Isu nĩ wards mbee wa 12. Na ũmũnthĩ twĩ na ene nthĩ ma kuma katika wards syonthe na mawakilishĩte, na tũkĩte ũneenanĩsya ĩla ĩtawa Annual Development Plan, kana syĩndũ ila ene nthĩ mekwenda mekwe mwakanĩ ũno wa financial year 2023, 2024. Nasye ĩvinda ĩno twenda ene nthĩ mekwe kĩla mo mekwenda. No kĩtumi twa involve public participation. Amwe ma maũndũ ma vata ala maneenaniwe ũmbanonĩ ũũ nĩ kũkonĩa ilovia sya bursary kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, vala kĩla wodi ĩkũvathũa kĩmanza kya silingi milioni 3 kũkwata mbau walany'o ũũ, na milioni ingĩ 10 sya mĩlati ya maendeeo, vala ene nthĩ menda ĩseso yĩĩ kũtwaĩwa kwa nzĩa sya ũmĩlu. Na pro-poor ila siketha syĩnenganwe aũke makũle vethĩe na ũtheu, nĩ kana wĩse ĩthĩa mbesa isu syanengwe mwene nthĩ ũla ũkũ deserve. Nũndũ nĩvakuotiwa kana nĩ rich, rich to rich, lakini ndienda sinengwe mũndũ ũla ũkũ deserve. Na project kũu nena nĩmakũlya nũndũ iketha katika village syonthe sya katika ward sya Kitui County, ene nthĩ nao makayumĩlya. Maũndũ amwe ala manengwa mwanya wa mbee nĩ ene nthĩ na maĩle kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ maũndũ ma ũiiti, vala ene nthĩ menda ũiiti kauntinĩ ya Kitui waĩlangw'e. Sivitalĩ kũ upgradewa, na ene nthĩ nĩmakũlya nata ĩla ve masivitalĩ makwenda kũ upgradewa kuma level 3 to level 4, na manengetwe only 15 million. Ene nthĩ makũlya, nĩvatonyeka vatili vo ũkũna kĩndũ casually, kana ũkea kĩĩ nĩtha kĩ complete, tũka identify another no three, na sikembwa upgraded to fully level 4. Nĩ kenda mwaka ũla ũngĩ tũka upgrade yu, twĩkathe tũ upgrade na ũkĩthĩa sivitalĩ isu syethĩa level 4 syĩ na all the needed facilities. Kĩu kyaneenewa na ICU bed yaneenewa kwakwa Mwingĩ. Kitui town namo nĩo makũlya nũndũ nĩyo County Referral Hospital yakwe ICU facility. Sivitalĩ wa Mbitinĩ nũtũkwendaa na wonene vyũ, wĩthĩe nĩtwanengwa mbee, nĩtwanengwa ward sya syana, tũnengwa ward sya atumĩa, na twĩnengwa ward sya iveti, nũndũ vaingwa. Kĩngĩ Mbitinĩ ward tũingwa generator, ona kau nĩmotũnenge mandakĩtalĩ mathũkũmae wĩo, ũkethĩwa kũte na sitima vethũkũmĩka. Nĩtũkwenda ningĩ matwĩkĩe kĩw'ũ nũndũ sivitalĩ nĩ kĩw'ũ, na twĩkwatasya kĩw'ũ kya mbua na kwalea kua vaingwa kĩw'ũ. O na ĩvu yovo ene nthĩ nĩmetĩkĩla na walany'o ũũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala mendaa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu nĩwatwaiwe isionĩ sya ndũanĩ nĩ makontrakta ala maũnengwa mawĩa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩtwona mũvango ũla gavana wĩ naw'o na document ĩla tũna discussĩie ĩla tene katika village level, syĩndũ isu syonthe nĩ captured. Maũndũ asu nĩ tũkũ expect kana gavana ũkũthi ũtwĩka, nĩtwambĩĩa kwona kyeni na ũtongoi wa gavana Malombe. Nĩtwathuthya ma MCA maitũ ĩla project syũthũkũmwa katika ground, matũsyaĩĩsye, mahakikishe kana wĩa ũla ũũthũkũmwa nĩ mwaĩlu na nũũtethya mwene nthĩ, nũũtethya mwene nthĩ vaya ground. Ĩseso ya mũthemba ũũ watwaiwa kanisanĩ wa AIC Sombe, ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, na ovisinĩ wa Kivu wa Mũtomo Kĩtui kya ĩtheo, vala ĩkatwaiwa ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ isionĩ sya Mwingĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana amemba ma mbunge sya kaunti no maendee kwĩsũva mbunge nene na ĩla ya Senate syone vena vata wa mĩtũkĩ kũvĩtũkĩthya kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya ũthũkũmi wa ma MCA kya Ward Development Fund. Memba wa mbunge ya kaunti ya Makueni kuma wodi ya Mbitini, Bernard Mutua, nĩwathingĩlĩla kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩkatetheesya vanene isio syonthe sya nthĩ kwĩthĩwa na wĩananu kĩ-maendeeo. Nĩkwĩthĩwa ilovia kĩnandũnĩ kĩĩ ikeethĩwa imwelekele mwene nthĩ ũla wa nthĩ vyũ ndũanĩ na kũvetanga ĩveva ya kĩmena kya maendeeo ĩla ĩkothaa ũmekwatĩla atongoi aingĩ isio imwe syalea ũmakũnĩa kula kwa wingĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Memba wa mbunge ya kaunti ya Makueni kuma wodinĩ ya Mbitini, Bernard Mutua, nĩwawetete ambĩa MCAs kũsukumĩĩsya kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya Ward Development Fund kwĩna kĩeleelo kya kwĩkĩa vinya ũthũkũmi woo, ĩndĩ ti mawendi moo mbene. Mavinda maingĩ, project ila inenganawa nĩ mwene nthĩ sya county government, ũsaĩthĩa MCA nde na vinya wa kwasya kĩĩ kĩkwe, nũndũ vinya ũsu wĩ na governor na executive na mwene nthĩ. So, vakaseũvw'a Ward Development Fund, ũsaĩthĩa kĩla ward yĩsĩ mbesa syayo siana ũndũ ũna, na ũsaĩthĩa maikala nthĩ na MCA woo, makavanga kĩĩ twĩka kĩna, na mavanga ũsaĩthĩa nĩ lasima ku kĩkwe, nũndũ nĩmawetete. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, Bernard Mutua noweta ũũ nĩ ũneenany'a waĩle kwĩthĩwa waminũkĩlĩilw'e kwĩ tene, nĩkwĩthĩwa ilovia sya kĩnandũ kĩĩ ikethĩawa iithũkũma mwene nthĩ ũla wĩ nthĩ vyũ ndũanĩ wodinĩ syoo. Ndasya kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte ĩtha kyaseũviw'e tene, kyaĩlĩte ĩtha kyokie ĩmwe na CDF, nũndũ wasisya MCA nĩwe wĩ ground mũno, nĩwe ũtindaa na mwene nthĩ, even ona more than ma MP. Nĩwaweta ethĩwa kĩnandũ kĩĩ nĩkĩũvĩtũkĩthw'a kĩintha kyololosya mĩũngamo ya magavana aingĩ ala makothaa ũvathũla ward mbingĩ kĩ-maendeeo, na mũno mũno ila itaneemũkũnĩa kula kwa wingĩ ũnyuvaninĩ mũnene. Mavinda maingĩ ma MCA malaĩaa na kwĩsũva gavana nĩ kenda athũkũme, na waema na gavana, ayĩema ũthũkũma kwaku, na kũema ũthũkũma kwa andũ ndwĩthaa ũipunish the MCA, wĩthaa ũipunish ũ mwene nthĩ. Kwoou kwĩtha vate Ward Development Fund ti gavana kũkinyĩa ma MCA, nĩ kĩndũ kyaĩlĩte ũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ĩla nene, nĩ kenda ũkesaĩthya gavana nĩwĩsĩ anewa mbesa siana ũndũ ũna, mbesa percentage ĩna nĩyo yũthi kwa Ward Development Fund. Yu eweta kaunti ya Makueni yĩna mwanya mũnene wa kũendeea kĩ-maendeeo wodinĩ kĩvathũkany'o ĩvindanĩ yĩĩ ya gavana Mutula Kilonzo Junior. nĩkwĩthĩwa ve na mĩvangĩlĩo mĩseo ya ũthũkũmi katĩkatĩ wa mbunge na ovisi wa ngavana. Twaya kĩthitũ, nĩtũthũkũmĩte na ngavana witũ, nĩwaetie mawaziri, twavĩtũkĩthya ma ECM, twalika ovisinĩ nĩtweethĩie budget, na budget ĩsu andũ maitũ nĩmatũkũlilye twa align budget na maũndũ ala manamendaa, nũndũ nĩmanendaa tũmanenge mbeũ na tũimanenge o lĩu nũndũ kũnaĩ na nzaa. Nĩtwaseũvisye supplemental budget, tweekĩa mbeũ, na andũ maitũ ma Makueni nĩmananengiwe, kĩla mũĩmi w'onthe nũnanengiwe mbeũ, na ĩla kũnaĩ na kĩinyũ, nĩtũnamake sure andũ maitũ ma agriculture nĩmanenge aĩmi ndawa nĩ kenda makũne mĩmea yoo ndawa. Na ta ũu tũendee na ũneena na NGOs na national government maendee na ũfund project sitũ. Ve project nene yĩtawa ya Manoni Dam, ĩla andũ maitũ mayakompensatewa, nĩtũendeea kũatĩĩa nĩ kana andũ asu makompensatewe, nĩ kana project ĩsu nĩyo ĩkatethya municipality ya Emali, Sultani Municipality nĩyo ĩkamanenge kĩw'ũ. Kwoou andũ asu tũkwenda maĩvwe. Na nĩtha nĩ lainĩ wa mbee kũsukuma andũ asu maĩvwe. Na twĩ na ngavana nĩtũnaneenie twasya kana kĩla ward yĩkwĩtha na sivitalĩ ũmwe ũla ũrun 24/7, nĩ kenda andũ maitũ makaitawa saa syonthe ũtukũ na mũthenya. Na sivitalĩ isu nĩwĩtha tũte identify, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa vai ward ĩte na sivitalĩ ũrun 24/7. Na athũkũmi ma county ala ma masivitalĩ nĩmekwongelwa. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Wambua Kanani nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mũvea wa ũiiti nũkwĩkĩĩthya vaina mũo wa ndawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ĩsu. Ũu nĩ ĩtina wa ene nthĩ kũteta kana vena mũo wa ndawa na mũno sya kũkitana na sumu yĩla amwe moo maumwa nĩ nzoka. Kanani aiweta kana kĩla sivitalĩ mbikĩa yu nĩkwatĩte ndawa na nĩmekwĩthĩwa mainyaĩĩkya nginya sivitalĩnĩ ila nini kana dispensaries. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Oneenea sokonĩ wa Mũsova wodinĩ ya Nguni Mwingi ya Katĩ, mũnini ũũ wa ngavana nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana vai sivitalĩ o na ĩmwe, o na ila nini sya ndũanĩ sikavikĩĩa kũkosa ndawa nthĩnĩ wa ũtongoi wa myaka 5 wa Ngavana Julius Makau Malombe. Ũu nĩ ĩtina wa kũweta kana serikali ĩĩ nĩyĩsĩ kana ene nthĩ nĩmethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa myaka 5 nzaluo, vala waweta kana ũiiti wa kaunti ĩĩ ũnaĩ mũwau. Kwa kĩĩ, akũelesya kana ene nthĩ meethĩwa na ĩvinda yũmũ ta yĩĩ yĩngĩ. Na minista waitũ wa health nambĩa ndawa nĩsyũkie. Kwoou nĩngũ make sure nathi Kitui nĩsyavika nginya kũu. Na ti ndawa sya nini syoka sya nzoka. Nĩasya mũneena ĩvinda yũmũ myaka 5 ĩnathelile. Masivitalĩ mainaĩ na ndawa, lakini nĩsyambĩĩe ũvika. Na to make sure ndawa wĩthĩa syĩvo throughout, nĩ kenda wĩthĩa andũ maitũ nĩmaiitwa ĩla mena mowau. Na alafu tũkwĩka ĩla nyamũ yĩtawa preventive, na wĩthĩa nĩtwasũvĩa kwĩthĩa kũte na mowau. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ĩĩ, Kevin Kinengo, vala waweta kana vai ũvinzani serikalĩnĩ ũũ, mũthingĩlĩĩla kana ta mbunge nĩmeyumĩte kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Kitui me vamwe na Ngavana Malombe. Mheshimiwa Nzouno nĩ deputy minority leader. Ndalikĩte kĩama kya NARC. Ti kya upinzani kũla mbunge. Nĩmũtavye ũndũ. Mbunge ya Kitui ve upinzani. Ve upinzani kabisa. Ithyĩ tũthũkũmaa twĩ ĩmwe na ngavana witũ na mbunge. Tũneenee ngewa ya maminista na machief officer. Ũu ti kaseo? Na ĩ ngavana witũ kwĩtha nĩ mũchapakazi. Mena deputy governor, ĩnĩsĩ makathũkũma nesa. Nĩkwĩtha. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ ma soko wa Tala nĩmakwata kwĩloela sinema ya mana kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa andũ elĩ ala mekwĩsilw'a kwĩthĩwa no ing'ei na meũkonanw'a na kũng'ea TV kũkwatwa nĩ kĩla kyawetwa ta mũteko. Esilw'a asu elĩ mavalũkile sokonĩ ũsu wa Tala, na vala kĩuuta kya nzũkĩ kĩmavaamĩie. Esilĩlw'a asu nĩmesa ũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala. Boni Mũtĩsya nĩweloela sinema ĩsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ũũ nĩw'o maũndũ meilye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ sokonĩ wa Tala, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nzeve kũvĩndũka na kũtonyela matũnĩ ma ene nthĩ. Ĩtina wa esilĩlw'a elĩ kũkwatĩkana na mũtambo kana TV ĩla mekwĩsilwa ta meng'ete mũsyĩnĩ ũmwe na kũvikĩa na kũwetwa ta ĩvikĩe na ũkwama mokonĩ moo. Ĩtina wa maovisa ma volisi kuma Tala kũkwata livoti kana ve na esilwa me kĩsionĩ kĩĩ ma ũng'ei, nĩmavikie na ũvika vala maĩ na kũmatetheesya vala ene nthĩ me na ũthatu mwingĩ na kwenda ũmavũa. Ũmwe wa ene nthĩ kuma ngalĩko ya Ngũlũnĩ o ĩla yĩ Matũngũlũ nĩwavika kĩsionĩ kĩĩ na kũelesya kana TV ĩno ta ĩnaĩ yake, vala ĩnavikie na ũng'ei wa matukũ kauta, na we amua ũtũmĩa nzĩa sya kĩkamba kũtũnga malĩ yake ĩla ũmanthĩte na kĩthito na kwĩtayutĩa. Haya, niliambiwa TV Nguruni. Haya, nikatafuta, nikapewa namba ya huyu, ni mama mwingine, nikampigia. Nisaidike nipate TV yangu. Na nilipata ngili 27. Akakuja akanifanyia hivyo. Nikapata TV yangu. Kwĩanana na ene nthĩ na ala mevikĩte ũkũsĩĩa kĩĩ, nĩmaelesya kana meĩ manambĩa ũlĩka nĩ nzũkĩ, na maovisa ma volisi kũmasukuma na kũmatwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala vala me na ũsũvĩko. Mimi kama mwananchi, tumesumbuka sana na hawa wezi. Tumesumbuka sana, tumesumbuliwa kuibiwa nyumbani, huku ma town, tumesumbuliwa sana, mpaka ng'ombe zetu zinaibwa kila mara. Tumesumbuka sana, lakini naona sasa tumeanza kusaidika. Ndatĩka mbũthũ, mwaitũ ũmwe na ũla ũkwĩyĩta ta ndakĩtalĩ kana mũndũ mũe nĩwaũvika kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Mama Riziki. E kĩsesenĩ kya volisi kya Tala aiweta kana nĩwaũvikie na ũmakwata elĩ metwaĩĩsye syĩko sya ũng'ei, na kana e na ũtonyi wa ũvikĩa na ũmavosya na kũmesũvĩa na kũmetana na thĩna ũũ wĩmakwatĩte. Nikamupa wiki mbili, alikuwa amezoea kuibiwa, kuibiwa. Walimwibia TV yake. Nikamwambia kama amezoea kuibiwa, nitakupa wiki mbili. Hiyo wiki mbili ilikuwa siku ya leo ndio nashika wiki mbili. Niko na kipawa changu, nikatuma maaskari zangu. Hiyo kipawa natumia nyuki, niko na methodi nyingi za kutumia kunasa waizi. Maovisa ma volisi nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũvalany'a ĩkomano ĩnene ya ene nthĩ ĩla yĩvikĩte kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Tala kũkũsĩĩa kĩsanga kĩĩ. Nake mwene kũĩwa TV ĩno ayĩelesya kana nĩwe ũnavikie na ũmantha ndakĩtalĩ kana mũndũ ũmwe wamũtetheesya ũtũnga malĩ yake. Yu aa elĩ nĩmaendee na ũsiĩwa kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Tala, ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩwa ũkonany'a na ũng'ei ũũ. Mũtongoi TV kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Koti wa itheka na mawĩthyũlũlũko kũya Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩwambĩĩsye kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kĩtheka kya eka 5048 katĩ wa maskwota 2500 na mũthũi ũmwe ũte wa kĩsio kĩu. Maskwota asu meweta kana kĩtheka kĩu kĩla kĩ kũya Kiu ĩla yĩ Mũkaa nĩ kya maũmau moo, na ala meũweta ta malũngilw'e nĩ ũmae wa mũthũi ũsu Robinson Stanley. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ nthĩnĩ wa koti wa Makueni na vala ĩkoani ya maskwota 2500 ma ngwatanĩo ya Mamuki na ala masikatĩte mũthũi ũmwe kwĩthĩwa ekalĩte kĩthekanĩ kyoo na kĩla masya nĩ kya eka 5048 kĩsionĩ kya Kĩĩma Kiu, sub-kaunti ya Mũkaa, kaunti ya Makueni, nĩyethukĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ kotinĩ wa mũthyũlũlũko na itheka wa koti ũno wa Makueni. Ngalĩko ya ũsikatani na ĩla yĩna ngũsĩ 10, itano katĩ wasyo nĩsyaumie ũkũsĩ mbee wa mũsili wa makoani Mũwandu Teresia Mũrĩgi. Application to substitute the fourth respondent's witness is allowed as prayed. So, arising from what I have heard, I will, in the interest of justice, allow Mr. Njiru to make his opening remarks. In the interest of time, each party will have 10 minutes to make their opening remarks if need be. Kwĩanana na ĩkoani ya ngwatanĩo ĩsu nĩ kana ambemba ma ngwatanĩo ĩĩ maĩtye kana mũsũngũ ũmwe ũla waĩthasya indo kĩthekanĩ kĩu akyosie kwa nzĩa ĩte na ũw'o na aki, na vala menda koti umye ũsũngĩo wa kũmatũngĩa kĩtheka kĩu. Your father and four cows. And that sheep and 20 goats. And 20 goats. And three donkeys. Yes. And several chickens. And some chicken. Some chickens. What happened to them? They were left there. They were left in the farm? Yes. Now we are going to move away. They were left there. And Ĩkoani yĩĩ nĩyĩkũendeea ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala ngũsĩ ila itialĩtye syĩkũendeea kumya ũkũsĩ woo kumanwa na ũw'o ũla mesĩ ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Mũtavany'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ezekiel Macharia, na ũla ũtavanasya kanisanĩ ũmwe ngalĩko sya Kitengela, nĩwakwatĩkana na ĩvĩtyo ya kũnengane na kũsomethew'a mwana wake nĩ ikundi ya kũtethya syana ndiwa na ila syumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati ya Caring Hearts and Hands of Hope kuma Matungulu na Kangundo, kauntinĩ ya Masaku. Kwĩanana na mwambĩlĩlya kana mũũngamĩi mũnene wa ikundi yĩĩ, Vincent Kituku Musoo, nĩwaelesya kana mũtavany'a ũũ e na mwendwa wake Teresia Mbula Macharia nĩmatetheanisye kũtwaa mwana woo sukulunĩ wa Caring Hearts mwakanĩ wa 2019 na kũnengane kana kũkengana kana nĩ mwana wa mũsyai ũmwe ngya, vala yu ũnaminie kĩlasi kya form 4 mwaka mũthelu. Kennedy Mũlinge nĩwe wĩna ĩ livoti. Hii kitu tulianza tusaidie maskini. Kwĩanana na mwambĩlĩlya kana mũũngamĩi mũnene wa ikundi yĩĩ, Vincent Kituku Musoo, nĩwaelesya kana mũtavany'a ũũ e na mwendwa wake, Teresia Mbula Macharia, matetheanĩisye kũete mwana ũũ woo sukulunĩ ũũ wa Caring Hearts mwakanĩ wa 2019, na kũkengana kana nĩ mwana wa mũsyai ũmwe ngya, vala yu ũnaminie kĩlasi kya form 4 mwakanĩ mũthelu. Wĩtawa Bishop Ezekiel Macharia, e kyumwa vaa indonĩ ka Kitengela, kĩtawa, I think Christ Good Shepherd or Christ something Shepherd. Na aetie kana kake vaa myaka ĩna nthelu, asya nĩ ngya, na aetete kana kangĩ, lakini tethwa ĩtĩmanyĩte mũtumĩa ũsu e ngalĩ syake ũtwaa e kyumwa kĩnene, na ndena ũkya o na mũnini. Vala ĩtina wa mũũngamĩi ũũ wa Caring Hearts kũvikya thĩna ũũ mbee wa wokili, yu mũtavany'a ũũ anengwa kĩlungu kya mĩthenya 7 kũĩva kĩmanza kya silingi 450,000 kũtũngĩĩa ngalama ya kũsomethya mwana ũũ wake kana wosewe matambya meĩ ma kĩmĩao. Mbesa isu itonya nũndũ kana kau katwawa mindo syomana, kana kau katwawa ila indo, ala mavuku set books kate kũĩva. Ethwa nĩ sports mekũi, tũimetasya kĩndũ. Tũitasya syana mbesa sya teacher motivation. Actually, kĩka kĩngĩ manengawa syĩndũ mbingĩ ũkesa ĩthĩa nĩu. Ĩndĩ kĩla kĩthũku nĩ kĩmwe, kana kau yu, nĩla nĩkeũmanya kana kaisyoka vaa ta tiũta. Twana tũla tũvĩtaa, naĩ kana koĩ mũno, twana tũla tũvĩtaa nĩtũtũmatũngaa vaa ta tiũta. Na tĩkamanenga laptop, na tĩkamanenga mbesa syao, depending on how much they earn, kĩla makwata kwa mũtiani, tĩkamanenga mindo, tĩkamanenga reward. Kaikwata syĩndũ isu, kaikwata computer, kaikwata reward, na kaisyoka Caring Hearts ta tiũta, na tĩikaa kasomethya university ũndũ tũsomethasya ala angĩ. Vincent Kituku ũngĩ ayumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mena mesilya ma kũtũmĩa nzĩa sya ũkengani kũvinyĩĩa ngya vaa nthĩ ya Kenya, na kũkũlya kanisa kũũngama na ũw'o na atavany'a kũeka ũtũmĩa myanya yoo ũvathũkanu na ũalany'o wa makanisa. Kana kake kasomethiw'e myaka 4, veleyo kasomethiw'e kana ka ngya. Kake no atonya ũsomethya, kakasoma kakamina, na kana ka ngya kakatethw'a. Kwoou kana kate na thĩna nĩkasomethiw'e na kana ka ngya nĩkaemie ũsomethw'a. Kwoou nthĩ yitũ ĩiendeea na ũsyoka na ĩtina, na syana ila syĩ na vinya iendeea na kwaĩwa nĩ ũweso wa ũnĩ woo. Na nyie kĩndũ kyu ko kĩte na thĩna mũno, na ko tĩtenda tĩkũlye-ĩ, yu ethĩwa maũndũ asu meĩkwa nĩ mũndũ wa Ngai-ĩ, namo ala angĩ makeka ata? Mũtavany'a ũũ e na mwendwa wake mainetĩkĩla kũneena na andĩki ma maũvoo na moneka me na wia mwingĩ ĩtina wa kumala nza wa sukulu ũũ wa Caring Hearts, ũla wĩ Ngũlũnĩ, kĩlio mbungenĩ kya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tuta yamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũsumbĩ William Ruto yu nũkũweta kana vanaĩ na mũvango wa kũtata kũmũaa ũla ũkwĩvetanga ta mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani ya IEBC Wafula Chebukati ĩvinda ya ũsakũani wa mwaka mũthelu. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano na makomishna ma kĩmĩao na mĩvĩa yĩyĩũngamĩe nyũmbanĩ ya State House, Ruto nĩwaweta kana we nĩwĩsĩ ve amwe manaĩ na wendi wa kũalyũla ũsakũani ũla ũnathelile na kũvĩndũa mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. As well as the holders of Indeed, national agenda. At the same time, the mechanism constituted a syndicate to execute a series of strategies consisting of bribery, blackmail, extortion, threats, and intimidation of various public officials of the IEBC, attempt their abduction, torture, and assassination, to storm the National Tallying Center and attempt treasonous insurrection, use of violence to cause the alteration of the vote tallying, as well as entice or bribe or force the IEBC chair to announce their favored candidate, or failing this, eliminate him and replace him with a willing accomplice from among the sleepers. The horrifying drama at Bomas and the emergence of breakaway commissioners answering to external instructions represented a dismayingly low point in our democratic history. A policy to subvert the wishes of the people had even been sanctioned at the highest offices of the state. The sovereignty of the people was in jeopardy. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire, the promised rewards very lavish, and the pressure relentless. We will never go back to the handshake conundrum that compromised the oversight role of the opposition over government in the name of unity. And we are going to demonstrate that it is possible to work with the people who did not vote for you as an opposition, holding government to account, but serve all the people of Kenya without distinction of who voted for which side. Pastor Eric Nyongesa Wafula wa kanisa wa Agape kũya Mwingi nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩthĩwa maitetheesya avungwa aiweta onamo no andũ no ũndũ mavingĩwe yelanĩ. Nyongesa aneena ĩla watongoesya ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo katĩ wa syĩndũ ingĩ kwa avungwa yelanĩ ya Waita JK Prison kũya Mwingi Central. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Onenea yelanĩ ya Waita ĩla ĩ Mwingi ya katĩ, pastor wa kanisa wa Agape ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi Eric Nyongesa nĩwaweta kana avungwa nĩ andũ ta ala angĩ, na vala wakũlya andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe kũmatembelea avungwa aa ta nzĩa ĩmwe ya kũmomĩĩsya, na ĩngĩ kũmatethya na syĩndũ sya kwĩtetheesya kavindanĩ kala me yelanĩ. Tembelea kituo hiki ama prison hii kujumuika pamoja na wapendwa ndugu zetu ambao tuko nao katika prison, na tunaomba ya kwamba mtu unapokuwa prison haimaanishi ya kwamba umetengwa na jamii, ama haimaanishi ya kwamba wewe sio mtu. Wewe ni mtu pia, unahitaji kutembelewa, unahitaji kutiwa moyo. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba kama kuna wengine kule nje ambao pia wanaweza ku-offer services hizi na kutembelea wapendwa hawa na kuwatia emotional support na spiritual support, itakuwa ni vema. Na nashukuru uongozi wa